Assalamu alaikum, assalamu alaikum, hurmatli ağaylar, tuğsqallar. Bugün mineki Qaraqalpaqstan Respublikası paytaxtımız Nukus qalasında Törenyaz bar şağırağında ülken quwanş, ülken toy. Yağni aytqanımızda mineki anajanımız, ülken anajanımız Turduxan anajanımız aqlıqları dövlet diyardı mineki sünnet ettirip qollarını hadallap, atanalıq parzını orılap mineki paytaxtımız Nukus qalasındağı eñ aldağı restoranlarının biri Tumaris restoranında gümbirletip toy verip atkan eken toylar oñ bolsun deymiz ağaylar. Endi bugünkü mineki toy bärsengizge juqısı bolsun deymiz. Sizlerdiñ hem şañarañızda sunday jaqsı günler toylar köp bolsun deymiz. Endi olay bolsa ortamızga bugünkü sünnet toy iyesin qol şapalaklar menen sazlı sohbetler menen nar tüyö menen toyxanamızda kutup alamız ağaylar şapalak. Mir kasındı Allah verdi aymalap kız bolayım degende ulğa karap burmalap Allah verdi alsan dep alsa kolu kasın dep süyse mir kasın dep Allah verdi aymalap kız bolayım Sünnet toy
jetib ulgulu jaslayman qiliqlari kulgulu adibli ikramli jetib ulgulu bular bala besh yasidan belgili ardaqli savlatli xoshli sunnet toy bular bala besh yasidan belgili ardaqli savlatli xoshli sunnet toy toybasi sunnet toy Жетіп шаңарақ бағар ата ене асырап дүния мал табар ел бала ер жетіп шаңарақ бағар ата ене асырап дүния мал табар елге қызмет етіп туған ұр жауар тәтәрік нәшелі басылы сүннет той елге қызмет етіп туған ұр жауар тәтәрік нәшелі басылы сүннет той той басы сүннет той Ер бала бұл ұрпағының жалғасы қартайғанда ата ене қолдасы сол себеп мүбәрек ұлы сүннет той қартайғанда ата ене қолдасы сол себеп мүбәрек ұлы сүннет той тойбасы сүннет той рахмет ағайлар рахмет енді мына түйенің айланып шығып атқандағы себебі қазір заман рауажланып кетті қазір мына түйені құрдан құр айландырып жүрген жоқ қазір мына дәуір синемада сондай бір имканиятлар бар заман талабына сай мына түйенің көзіне камера қойып қойыпты тойға кім келді кім келген жоқ соларды түсіріп алады сөйтіп тойханаға тапсырады соны сөйтіп тойхана көреді да соны баяғыдай қалды ол списокке қарау деген зат қалды ол списокке қарау деген қалды бүгінгі тойды бүгінгі менің мінекей қуанышты тойымды мінекей баламның сүннет тойын қуанышымды бірге бөлісейін деп келген ағайын туысқандар кім бар кім жоқ деп соларды ана сен көріп шығайын деп камера сондай қойып жатыпты қазіргі бұлар және бір тағы бір инновация ойлап тауып жатыр дәуір синема мына тойхананың иесі бар ғой тойхананың иесі бір көзіне ана деп сондай не қоятын болып беріп жатыр тойдың иесіне тойдың иесі деп қарап жүріп салам алейкум деп жүріп көріп отырады кім кім келмейді сол жағына қарап сондай мына дәуір синемада сондай имканиятлар көп рахмет ондай болса енді бүгінгі мінекей дәулетияр ініміздің сүннет тойын ашып беруші ортамызға бірқатар жасыл гүлдерімізді мұрат етіп қаламыз марқамат тойханамызда жасыл гүлдеріміз бар мінекей дайысы дәуік ағамызды ортамызға мұрат етеміз әмде мінекей құда тәріптен келген жасыл гүл ағамыз ниетбай ағамызды әмде алтын апамызды ортамызға мұрат етіп қаламыз әмде мінекей дәулетлердің үлкен әжесі мінекей тұрдыхан ана жанымызды ортамызға мұрат етеміз мінекей жеңгесі сәрсенгүл апамызды келеміз ортамызға міне дәулетлердің дайы атасы дайы апасы төлебай ағамыз ділбар ана жанымызды ортамызға мұрат етеміз әмде мінекей дәулетлердің ата анасы аллаяр әмде сәрмінәзі мұрындық атасы мұрындық апасы Марат ағамыз Райхан жеңгеміз ортамызға келеміз ау мына жасыл гүлдер келейік тұрдыхан ана жанымыз ортамызға келейік мына жерге ортаға алып келейік тұрдыхан ана жанымызды жеңгесі серігүл апамыз келеміз ортамызға дайысы дәуік ағамыз ниетбай ағамыз мінекей құда тәріптен алтын апамыз міне құдаларымыз мінекей төлебай ағамыз ділбар апамыз келеміз ортаға мына жас мінекей аллаяр хан де сәрмінәзінің мұрындық атасы мұрындық апасы марат ағамыз райхан жеңгеміз келейік ортаға келін мына жерге ортаға келейік келін ортаға
болды келетін қонақ келіп болды енді естің аузына қарап тұра бермей ақ қойың болды кел әмі келіп болды ма тұрдыхан ана жанымыз қайда келек ана стол берің ана столды алып келің бер маған столда отырып айтсын шаршап қалады столды алып келің бер маған братала болмаса міне міне мына стол бар мында мына столда адам ана сумканы алып қой алып келатыр ма жақсы мына алла ярменен сарбыназ келейік ортамызға келейік мына жасылкөлде тілек айтады сіздер әумин деп тұрың мына жерде кел келің мына жерге Анажан, ана отырыңызшы столда, столда шаршап қаласыз анажаным ау. Шаршап қаласыз, мына столды алып келің. Ана жерде отырып, қарап отырып, шаршап қаласыз деп отырмын. Рахмет. Рахмет. Енді мінекей, той иесін бастаймыз, мінекей Тұрдыхан анажанымыздан бастаймыз. Құрметті ағайлар, аз ғана тыныштанып алсақ, тойханамызда жасыл гүлдеріміз келді. Жасыл гүлдердің жақсы бір дуа тілектерін естиміз. Ең бірінші мінекей иінінде бар ақ жаулығы, елі де бекем денсаулығы. Бұдан да бетер көбейе берсең ақылығы мен жаулығы деп мінекей Тұрдыхан анажанымыздан мінекей ақылығына деген жақсы бір тілек естиміз. Мархабат. Ай, мына алла яр қайда? Келің мына жерге, әумин деп тұр мына жерде. Мархабат анажан. Міне бүгін мына баламыз сүннет етіп сүннет той беріп жатыр екен той той қыласын балалар бақытты болғай әмме уақытты уақыты қошықпен жүре берген мына сізгіңізкіжімына келген ағайындерге де бәріне рахмет береке тапсын тойларға қатынаса беріңі әмме уақыты уақыты қошықпен жүре беріңі мына баламның оқуға барған тойларында да сондай отырыс па бола берсін балам үлкен жігіт болғай алла амандық болсын бақытты болғай бақытты балалар болғай рахмет бір анажанымызға бір шапалақ ұрып қойың рахмет рахмет анажан 18-ге шыққаныңызға неше жыл болды мен 18-ге шыққаныңызға неше жыл болды ал мен 78-ге шығамын ба қайтып білмеймін бір екі жыл болды дей берсейші анажаным ау өмір жасыңыз ұзақ болсын ләйім етеңіз ақылық шаулық қулықларға тола берсін рахмет ал енді мінекей тойханамызда құда тәрептен келген мінекей жасылкен ағамыз ниетбай ағамыздан жақсы бір тілек естиміз мархабат ассалаумағалейкум әзіз қонақлар туған туысқандар мына бүгін алияр баламыз мына сәрбіназ қызымыздың баласы дәулетиярдың міне қолын хазарлап мұсылманшылыққа ендіріп міне ағайын туған туысқан ел халыққа міне той беріп жатқан екен тойлар той қыласын баламыз бір үлкен бақытлы дәулетлі тақтылы жігіт болғай оқуға барсын жоғары оқу орындарын бітірсін осы баладан не үміт етсек сол күндерге әмміні төрткүл түгел жеткергей мінекей әмме осы отқан ағайындерге осындай той несип еткей той той қыласы баламыз үлкен жігіт болсын несибелі дәулетлі жігіт болсын рахмет аға рахмет сау болың мінекей жасыл гүлдеріміз алдымызда аман болсын мархабат және де той тілектерімізді давам еттіреміз мархабат мінекей дәуік ағамыздан дайысы дәуік ағамыздан жақсы бір тілек естиміз көп жасаған шежіре һәр жасы бір өжіре әммеге айтар нәсіхат бұрынғының нұсқасы ақыл сөздің ұстасы мінекей жасыл гүлдерімізді давам еттіреміз мархабат аға бисмиллахиррахманиррахим міне жинап келген ағайын туғандар әммеңізге құда сыйласын сыйлап келген екенсіз міне балаларымыз сүннет етіп жатыр екеніміз сол сүннет пайғамбарымыз сүннетін орындап жатыр құдайым бақытын бергей тақтын бергей ғұлама елімізге белгілі бір ғұлама жігіттерден болып шыққай құдайым міне құдалар келіп жатыр екен құдалардың қадамдеріне гүл бітсін құдайым сол әммеңіз тойларыңызға барайық үйлеріңізге құдайым тойларда көріспек нәсіп еткей құдайым сіздер әм үлкен мен апындай ақылық шаулық сүйіп отыра бергейсіздер құдайым әмеңіз үйіңізге тойлыға барамыз құдайым тойларыңыз той қыласыз құдайым рахмет балалар бақытлы болсын рахмет аға рахмет сау болың рахмет мінекей ағамыз мінекей ақылы адамның басында шәпкісі болады аузының астында кіттей щеткасы болады деп мінекей щетканы қатырған екен ағамыз мінекей рахмет ал енді мінекей сөрегүл жеңгеміздің жақсы бір тілек естиміз мархабат сөрегүл апа сіз ба
Сүйрегүл апа. Сүйрегүл апа қайда? Сіз ба? Сүйрегүл апа бар ма? А, Сәрсенгүл апамыз. Ой, ой, Сәрсенгүл апамыз. Қайсы Сәрсенгүл апамыз? А, Сәрсенгүл апа міне, мархабат. Міне бүгін мына себеппен мына қайны мен келіннің шәхси тойларына жиналып отырғансың, дәулетіне, дәулетлер баланы мұсылман етіп атқан екен. Құдайым сол бақытты болғай, қатарын аңыз болғай. Құдайым сол әне отырғандардың семьясында той болғай, той тойға ұласқай, жақсы күндерге қатынасқаймыз. Мына қайнағаның көрмеген қызығын абысыным көре берген Құдайым балаларыменен. Алдымызда аман болсын жасыл күндер. Құдай бақытты бола болсын айтады. Рахмет, Сәрсенгүл апа. Рахмет, Сәрсенгүл апа. Мархамат енді алтын апамыздан жақсы бір тілек айтсаңыз. Мархамат. Ассалаумағалейкум той мимарлары. Мінекей бүгін құдағайымыз Тұрдыхан апа, күйеу балам, сіңлімнің шаңарағында үлкен нөкістің белгілі бір қапелерінің оры Тумаристе. Мінекей баласын мұсырман қылып, өздерінің аталық уазипаларын орылап, ел халыққа дастырхан жайып жатыр. Құдайым ұсы баламыз бір үлкен оқуға мектепке барсын, мектепті бітірсін. Құдайым ел халыққа керекті, Құдайым үлкен азамат болғай, Құдайым елдің көзінде жүргей, тілінде жүргей. Құдайым тойлары тойғаласын, әмі уақыт жақсы күндерде тойларда ұшыраса берек құда құдағайлар. Айтаман, өзім айтаман, рахмет, рахмет. Ал енді мінекі Дәулетиярдың дай атасы, дай апасынан жақсы бір тілек естіреміз мінекі Төлебай ағамыз, мархамат. Ассалаумағалейкум, құрметлі қонақлар, мінекі ақлығымыз Дәулетиярдың сүлет тойына келіп отқан екенсіз, мінекі құдайым со азамат үлкен жігіт болсын, әмені осындай оқуға барған, үлкен оқу орнын тікерген, бір үйленген күндерінде де осындай болып, төрт көз болып көріп отыра берейік. Құдайым со тойлар тойға аласын, күнімен жасыл күндердің айтып атқан тілектері әмесі қабыл болсын, құдайым үлкен азамат болсын. Рахмет, рахмет. Ал енді мінекі Дилбар апамыздан жақсы бір тілек естіреміз, мархамат. Ассалаумағалейкум, бүгінгі Дәулетиярдың тойына жиналып отырған ағайын туған құда тамыр дос қатар құрбылар, бүгінгі Дәулетияр баламыздың мына қолын адалап беріп отырған тойлары оң болсын. Құдағай апа, Сарыназ бенен әлдердің сол тойлар ұласа берсін. Құдайым үлкен жігіт болсын, азамат жігіт болсын. Құдайым үйленген тойларында да төрт көз түгел болып ағайын туған менен қоңсы қоба құрдасылар менен тойлап жүре берейік. Тойлар қоласын. Рахмет, рахмет. Растан да айтып отырмын, мінекі жақсы ниет, мінекі осы баланың ертең мінекі мектепке барған пак тойларында, соңғы ертең университетке кірген, Америка оққа кірген шашу тойларында, үйленген тойларында осы жерде төрт көз түгел ағайын туысқандар тойлап отырып несіп ете берсін дейміз. Ал енді бүгінгі той тілектерін давам еттіреміз. Мінекі аллаяр хамде сәрбіназың мұрындық атасы, мұрындық апасы Марат ағамыз, Райхан анаш апамыз келіңіз, мархабат. Марат аға, мархабат. Ассаламу алейкум ағайындар. Бүгін баламыз бен қызымыз Алияр мен Сәрбіназ сол баласын қолына алып мұсылман қылып жатқан екен, оң бола берсін. Сол баламыз бір үлкен жігіт болып жетсе берсін. Соның қызықларын сол әмеміз теңдей көре берейік. Сол оқуға барған үйленген тойларынан сөйтіп жақсы тілек білдіріп отырайық. Ассаламу алейкум. Міне бүгін баламыз бен қызымыз той беріп жатырды. Мына кішкентай ақлығымыз үлкен жігіт болсын. Ләйім оқуға, үлкен оқу орындарға кіргенінің куәсі бола берейік. Әмені осындай жақсы ниетлерге жеткере берсін. Сол тойларыңыз тойларға ұласа берсін. Бақытлы, дәулетлі азамат жігіт болып жетілсе берсін. Рахмет, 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 сау болыңыз. Бәрсе шақсы күндердің айтқан тілектер Аллайдарға енді қабыл болсын. Олай болса, мінекі әзір естелігіңіздің сурет көрсеміз, әмінде мінекі жасыл күндерімізге той сауғылары бар, қабыл қылып аламыз. Мархамат, мархамат, мінекі жасыл күндерімізге той сауғыларыңыз бар, мінекі анажаларымызға, мінекі оңына товар. Чистейме? Чистейме деп сұрайтын болдық қолына, үйдегі келінің сам сөйтіп айтады, үйдегі товар апарсаң, чистейме деп. Ох, әнекей шапалылар әне, ох! Сұлтанхат Уз телевизия каналы
انام ديدا Рахмет, енді мінеке, және де анажаларымызға алтын сақиналары бар мінеке, мархамат. Міне, Тұртұхан анажанымыз, әмде Ділбар анажаларымызға алтын сақиналары бар мінеке, мархамат. Табысларым тексен арқалы Алғыс алдым тек сен арқалы Сен тауымсаң сүйер арқамды Анажаным барың ашқы Анам деп жаз түк келер азба Бауырқым боп шық келер азба Мехір көрмей өт келер азба Дәулетке келеміз ортаға бір жасыл көлігіме ешкеліксіз сүрт көтсек Рахмет, анажалар, өмір жасыңыз ұзақ болсын. Сөйлер тұрайық, мұш жүйі болып қане. Сол кейім, шафаларды кейіп тұрайық сөйлер. Алла ер, кім қайықта, дөлі тұрайық қайықта? Алла ер, мен бұл тұрым, естеліксіз сөйлет көтсеміз. Тұрым осы жерде. Келім, мұрындыға тасы мұрындығы бас. Естеліксіз сөйлет көтсіп қойық. Ау, мұне, ох, әне атасының сауғасы. Қалеген алсын деп па? Апардың әне өне. Апардыңыз па? Дайлардан алғаны бірінші бастануы болсын ләйіміз ол. Алла бір әсте жүйі дайларынан. Жақылда отырайық, естеріксіз сөйлет көтсеміз. Болды ма? Рахмет, болды, рахмет. Жасыл көлер, рахмет. Тойханамыздың төрісілердікі арқайым отырып тойлай берің. Ойнан, күлің, бүгін ағайын туысқалар, бүгін тойлаймыз. Бүгін ана кредит контракты ұмытамыз. Арқайым тойлайықшы бір, таңғыр шықсын кредиттің бай, о. Бола береді ол. Бүгін арқайым тойлайық. Әмі проблеманы ұмытамыз, олай болса, ағайын туысқалар, сіздер үшін сазы сөйбетлерімізді дауым еттіреміз, мархамат. Келген мейбаларымыз ортамызда еші-еші ойнаймыз, мархамат. Мархамат, бүгінгі тойымызда мейманда амандық жеткер бай, мархамат. Өзің әжайып қостары бірі, мархамат. Рахмет, ассаламу алейкум, бәрше той меймандары, тойлар, тойлар қыласын. Тойханамызға келіп отырған бәрше той меймандарының қадемлерінен ұлы жосын. Біз бүгінгі тойханамызға арналған сазларымызды бәрше келіп отырған меймандарымыздың құрметлеріне дауам етіп қаламыз. Тойлар бәрше көмірек басын, мархамат. Тойханамыз меймана Шомайда келіп отырған мархамат, Бақадырға біздің шаңарақ атқанына мархамат. Ескерген қолында сажаңлайды, Он бармағы пердесінде ойнайды. Қызсыз қышы күтсіз болмайды Уазифаңды білмейсің бе жүнге жан Шегет қызсыз қышы күтсіз болмайды Уазифаңды білмейсің бе жүнге жан Айтаман өтінеп Сол бекешім қыз болып тау жетінеп Қадем қауметте қадіріні біліп Қол ұшыңды бермейсің бе жеңге жан Қадем қауметте қадіріні біліп Қол ұшыңды бермейсің бе жеңге жан Жеңге жан, жеңге жан Oh
جمالين خلصن بوينا من الوبالم كزدي ياشم مثل دريا جنجان خلصن بوينا من الوبالم كزدي ياشم مثل دريا جنجان شمشراق برزراق زيدان ياس جنغان شمشراق تاني فايدا قسميتن دي بولي خايفنين تويدا اياغنا باس اورايان جنجي جان قسميتن دي بولي خايفنين تويدا اياغنا باس اورايان جنجي جان جنجي جان جنجي جان Canım Cingican Ayağına bas orayı Cingican Ant uzursun yige Jutsam sözümde Ben kulum mancum hanım şer kuzumde Uslatıp koluna Şimdi didarına toydursan sen Cingican Islatıp koluna sol bir kişinle Didarına toydursan sen Cingican Cingican, Cingican, canım Cingican Didarına toydursan sen Cingican Cingican, Cingican, canım Cingican We'll be right back.
kuşlar kilipti Tintik japta muzlar yeripti Sol almağa kızlar kilipti Yavrum arasında sen jorsan bırak Sol almağa kızlar kilipti Yavrum arasında sen jorsan bırak Bir keş kızın yavrum arasında sen yoksan bırak gözün kıymaz hiçbir keş kızın yavrum arasında sen yoksan bırak Мәңгейімі жоқ әсте Гүлдәсте, қыз гүлдәсте
кел жаныма сенесе сен деп ұрған жүрегім мәңгіме жоқ хасте гүлдесте қыз гүлдесте кел жаныма сенесе сен деп ұрған жүрегім мәңгіме жоқ хасте гүлдесте қыз гүлдесте кел жаныма сенесе сен деп ұрған жүрегім мәңгіме жоқ хасте Енді кішкентайлардың бәрі келеміз ортаға. Қане, бәріңіз келеміз, әмеңізге сауға беремін әзір. Бар талай сауға бар ана жерде. Келін, келін, кішкентайлардың бәрін жіберің бені мән. Жіберің, мен қасыма келін. Кел, кел, мен қасыма кел тұрым ана жерде. Ей жаларым дей, тұрыңыз. Кел, кішкентайлар бір келін бәріңіз, әмесі шақыр бен мән. Аз сауғадан қалып қоймасын құры. Яқшы ма, жүрің, мұн яқтаге. На, төрде тұрайық, мына жақта тұрайық, кел. Келін қане. Кел, жаным дейді, кел, кел, кел. Мына жерде тұрамыз бәріміз. Мына жерде кеп тұрым. Маған қарап тұрым бәрім. Мына жерде тұр, тұр мына жерде. Келін. Әмбеңіз тұрыңыз сөйеді, тұр. Тұр. Ана ұялып атсам, мамасы қасында тұрым, сен де тұр. Мына жерде бір маған қарап, кел, кел, кел. Кел, жаным дейді. Не қылды расқа тайым ба? Тұр. Сен жаңа кім қайда? Дәулетер қайда? Дәулетер? Қайықта? Дәулетер шақыр. Шақыр білмен Дәулетердан. Кел Дәулетер, кел. Кел. Опа, абайлап. Мына жерге кел. Мына жерге кел. Маған қарап тұр. Дәулетер атың кім? Дамон. А? Дамон. Дамон? А, үйдегілер келіп Дамон деп шақырма. Жаным дейді. Сүннет етті ма? Ауа. Кесті ма? Ауа. Ақша жинадың ба? Ауа. Өзің алдың ба? Ауа. Және кіттен кесейік ба? Яқ. Бір талай ақша жинаймыз. Және одан да көп ақша жинаймыз. Сөйтіп, анадай машина алып аласаң. Кесейік ба? Ауа. Кесеміз. Әмбеңіз біресі, яқшы ма? Кемі 20 мыңнан береміз. Сол үшін кесіп атырмын да. Машиналаман деп жаным дейді. Кесеміз ғой тошын, е? Ауа! Маладес, әне жаным, әне жігіт деген. Ал, сен, Дәулетер, үлкейгенде кім боласаң? Кім боласаң үлкейгенде, кім? Дамон. А? Дамон. Я, кім боласаң? Мириса боласаң ба, доктор боласаң ба? Шопыр боласаң ба, кім боласаң? Полиция. Молодец, әне, полиция болады. Папаңам полиция. Сен де полиция. Сен атың кім? Атың кім, атың? Болады, оның өзім үлкен кеп. Сен атың кім? Малика. Малика, үлкенде кім боласаң? Ана динозавр. Не қылды, динозавр дей ме? Шетте тұр, ана шетте, ортада тұрың. Сен кім боласаң үлкейгенде? Тумарис. Тумарис үлкейгенде кім боласаң? Доктор боласаң ба, кім боласаң? Доктор. Доктор. Доктор дейді ғой, доктор десе. Сен атың кім? Дінас. Дінас үлкейгенде кім боласаң? Операция доктор. Операция? Уже, молодец сен. Сен атың кім? Сүннет. Сүннет? Бүгін как раз сүннет тойы болады, иә? Үлкейгенде кім боласаң? Сүннет өттіретін бала. Солдат. Солдат, молодец, солдат әнекей. Сен атың кім? Расул. Расул, үлкейгенде кім боласаң сен? Полиция. Молодец, полициялар әне. Жанларым дейді. Қазір не қылды? Анау бар ма? Мультфильм қаһармандар тайын ба? Тайын ба? Болды, олай болса мультфильм қаһармандарын білеміз ғой, иә? Қазір мына жерде мультфильм қаһармандары ойнайды. Кетіп қалмаймыз, солар ойнап болғаннан кейін сіздерге сауға беремін, яқшы ма? Кетіп қалмаймыз әмі. Мархамат ортамызға. Мархамат ортамызға.
Дисне, Бутвилум, Кахармалар, Уортам, Сомрек, Тензахава. Al boz malagazos sana havat. I'm too high. Caught a police and a fireman. I'm too high. Like a dragon, wanna retire, man. I'm too high. Just see my name, you know who I am. I'm too high. Am I bad about that money breaking down? Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night, we in the spot. Don't believe me, just watch. Man.
رحمت رحمت من که متفیلم خخرم الله را دیگه دیسنی متفیلم خخرم الله را من که سلیم استند ایجاد سکولر نزد تویلر نزد خدمت ده من که بعنگا سنت توی مزگا سلولر نه سلولر کسب من که جایب متفیلم خخرم الله را نالکیوته تو رحمت یه دکش کن دلار سلیم رو واین واین نیمز خالقان آقای تو سال آنرده یستل کسرت کت سکت ولاده کلن کش کن دلار منه برتلای سوغا سلیم دکه من برتلای سوغا سلیم دکه کلن می حاضر بریک سراغ بریم سراغا درش چوب پیروز کریم آلتامای یخشما یخشما آلتامای ایتام زی یخشما برا آل من حاضر سراغ بریم من دی باخراس یخشما کم مامانش چه سگوریت خانه وا هنی خویتور خویتور هم میمیز من کم مامانش چه سگوریت دیگر نکتم من دی همه بردی باخران یخشما کم مامانش چه سگوریت فقط Ауызым басылайын маң. Кім бабасын жақсы көреді? Вот, әне. Кім бабасын жақсы көреді? Вот, әне. Кім атасын жақсы көреді? Кім әжесін жақсы көреді? Кім бабасын жақсы көреді? Кімнің бабасы ішеді? Папаң ішей ма? Төрт. Папаң ішей ма? Төрт. Төрт дейдіңіз? Сен папаң ішей ма? Алдама сен папаң ішет, мен білемен ғо. Папаң аты кім, Нұрсұлтан ба? Алла. Алла. Папаң іше ма? Расын айт, сонда соға беремен, расын айтсаң. Алла. Ане. Айттым ғо, ане. Папаң ішеді ғой, а? Расын айт, берейін саған соға. Бар ма? Ішпейт дейді. Шияным дейді саған. Соға, бір соға бел қояш. Яқшы? Шияным дейді. Кім? Расын айтса, соған сауға беремен, яқшы ма? Ма, мұнан ұстап тұр сен, әзірше. Сен, қане, сен папаң ішей ма? Полат. Полат. Көрін тұрты Полаттың баласы екен. Папаң ішей ма? Ау, не бар жақсыны көлдер сілерге? Яқты байт деп. Тұрын тұрыш. Сен папаң ішей ма? Яқ. Сен папаң ішей ма? Расын айтсан, сауғасын беремен. Ше ма, папаң? Айтпайды. Яқшы, ал және сұрау беремен. Кім азанда ерте тұрады? Вот, әне. Кім азанда тісін жуады? Кім түнде ерте ұйықтайды? Әй, ағау сілер, түнімен телефон ойнап жата бересіздер. Жамамаларыңыз айтты. Ен телефон шықлаймыз ба? Азанда ерте тұрамыз ба? Кім азанда тісін жуады? Кім түнде ерте ұйықтайды? Кім түнде зейіп шығады? Сейіп шығасам ба? Сен сейіп шығасам ба? Расын айт. Ала. Молодец, әне. Жаным. Расын айтады көрек, құтырыс қой енді. Сейіп шығады, оза сейіп шығатын айты көрек. Мә, жаным дейді, ал. Сен азанда сейіп шығасам ба? Сен не? Сен сейіп шығасам ба? Сен не? Яқ. Сен не? Сен не? Яқ. Яқ дейді байт дейді ғой мұнау. Яқ дейді байт дегеніз. Яқшы, әм меніңізге сауға бар, мұна жерде, не қо? Мұна бір адам бар ма мұнан тарқататын? Мен кешегі тойдан кейін қорқып қалдым. Бір тойдан мені шешіндіп кетті ал. Қасым шалбар мен қосып. Кеттік, бас, ал сауғаларын бер. Ай, ай, бір шетке шық. Айттым ғой, ай, ал. Көрдіңіз сауғ Ane, ah. Uuuu, bu da. Bileyim, ben de mi olsa diye bulalım? Ötken toyda kostüm şalvar çeşim yapıp gitti bizim. Sonra ben korkadım buldum ben kışkan tevallarına savuğa veriyorum. Bana kışkan tevallar alsın dese ülsülleri ne var dese. Al, yakşı. Mine, bugünkü toyga kegen ülkülleri de savuğa var. Bırak canı deyip talasıp amayımız. Bana da edeyimiz. Бүгінгі тойға өзің келіншегімен келгендер бар ма? Өмірдің жолдасымен келген бір төрт жұпылық шығайық, төртеуміз. Келін кеу, қазір, не дейді? Өзің жұпылығымен келгендер. Законный, жаңа құрдасын апшығы жоғымнан. Бар ма? Апаларымыз болса да болады, жасыл күн болсақ, жүді мақұл.
жастар болса осы жүді мақұл. Келін, кім бар? Төрт жұпылық өзімен шығайыққан екен. Төрт жұпылық. Кім бар? Мұна құрдасылар дейді. Алла ярда құрдасылары ма? Шығында не істейді? Шығын, ондай қорқынышылы шәрді емес. Бір-біріңізді жаманламаймыз. Енеңізді жаманламаймыз. Арғайым шыға берін, келін. Тек бір-біріңізбен ойнайыз болған. Басқа ешқандай шарт жоқ. Келін, кім бар? Мына ағаларымыз, апамызды ап шықсаңыз болады. Өйтіп айтпай қояйын. Апалар, ағаларымызды ап шығайық. Келін, кім бар? Өмірлік жолдасымен келгендер. Мына тойдың иесін шақырмаса болмайды ау. Қарындас, кеш. Айтшы, кім бар? Құрдасылардан болса, ағайлардан болса, өзің жұплығымен келген. Кім бар? Ана, екі ұлыма, шық, шық екі ұлыңыз, шық, шық, екі ұлыңыз, шық. Және кім бар? Міне қылардан кім бар? Өмірлік жолдасымен келген кім бар? Өзінің законы келіншегі. Ала, ағаларымыз болса, дайлардан болсам шығарай бір, жиелерден жүді мақыл. Шық діләрім. Ха? Зафар діләрім, шық. Азыр, шық. Зафар діләрім, қайсы? Зафар, сен ба? Зафар, қайсы Зафар? Шық діләрім. Ау, қиын шарт емес, шыға берсе, уай о, құдайым. Ха? Танысы ғой тек. Аллаяр қайда? Аллаяр. Мына дайлардан шығарып берсе, Аллаяр. Дайларда үлкен ағаларымыз кім бар? Апаларымызды ашық, апалар кім бар? Ағам мен келдіңіз ба? Келмедіңіз ба? Арқайын өздеріміз де бе? Сондай қо, біздің еркекілік әсіресі жас үлкейген сайын тойдан қап кетіп білеміз, қайықта? Ха? Жоғын ес? Кім бар? Ау, аға шығында! Яшыл көй, мен шақырып не қасы, өзің шығын ортада сөйлесейік. Ассалаумалейкум. Шығын да бұр? Кішемді алып. Кішемді алып шығын деймін ортаға. Ажайым шарт бар бұр, ойын ойнаймыз. Ойын ойнаймыз. Ойын ойнаймыз. Ха? Кім бар? Кім бар және? Шығарып берің да? Тұр, айтыма қосындай. Тойларда көбісі шық қойын ойынна. Кім бар? Төрт өйі керек, төрт жұплық керек. Төрт жұплық керек маған. Ох, міне. Әне, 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 міне, ағам, міне. Өөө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  Шабалан құрып қойық мұны! Ассалаумалейкум! Ассалаумалейкум, анажан, мұны! Мұны! Осы жасыл күлдер шыққанда не ғып сілер шық басқа? Мұны! Тұр, тағы екі жұпылық керек! Ха, енді ұялмайдың шығарсы мұны кәе! Жасыл күлдер шығып атыр қо, несіне ұяласы? Ұятлы ойын емес бұл! Келін қане! Нағыз өзі жұпылықларға арналған ойын өзі! Және екі жұпылық шық беріңдім кім бар? Кім бар? Мұна өзің кеуін тоғылмай қарап жүрмекті. Құмайыл мен Дилара? Қайсы? Құмайыл Дилара деген қайсы? Шық, шығын қане. Мұның кеуі қайда? Мінекті ама? Тұр. Тез етеміз. Тағы бір жұпылық. Тағы бір жұпылық шығын. Себебі, ана жерде төрт сауға да, мошыны төрт сауға. Тағы бір жұпылық шығын, кім бар? Учаскі бойлардан кім бар? Учаскі бойлардан шығас? Нұрсултан, қайықта келіншегін. Кім бар? Шық, келіншегін қайда? Келіншегін керек. Құрдас қайда? Өзің тастап келдің ба? Бар ма? Сөйте ме? Зивар! Зивар қайсы? Зивар, қайсы зивар? Ау, қасыңда ма? Е, бол. Міне, төртеу, міне, қағырас, құрметті ағайлар, тұрысталы боламыз. Енді, қазір бір шеттен сұрайын. Бұна, ер адамнан сұрамай қойын, әйел адамнан сұрайын. Тұрмыс құрған саны неше жыл болды? 13 жыл. 13 жыл. Еркек адам білмейді де себебі олар. 2 жыл ал жасып жүреді. 1 жыл, 2 жыл ұмытып жүреді ол үйленгеніне. 13 жыл. Неше жыл, анажан? Ой, екеуі де білмейді. Түу, ұмытып қалған. 82-де 82-де
тұрмыс қырдыңыз негізі. Қазір мен математикаға жоқпан әзір. 30 жыл ма? 30 іші? 41 жыл! Түу! 41 жыл әне! Түу! 41 жыл бір әйелімен жазау жаным. 6 жыл! 6 жыл! Тым пацаны екен бұлар. 6 жыл бұлар. 6 жыл, екі өз. Енді 6 жыл бұлама, 5 жыл негізі. Қашан болады 6 жыл? Сентябрьде. Сентябрьде, иә? Ту, біледі екенсіз ғой. Неме, бөлек тұрасыз ба? Иә. Яқ, енем. Енеңізбен тұрасыз ба? Хай, хай. Хай, хай. Сіз? Енеммен тұрамын. Хай, хай. Сіз не? Кемпір қарымен. Бәрі сондай ма? Жоқ, бұяқ енді. Бұлақ қашан бөлек шыққан ғой бұлар. Рахмет. Ал енді абаңыз айтқан шарт, ондай қиын шарт емес. Келін, апалар, келін, жаңа кім, жеңгелер, келін. Ер адамдар қалың сөйде. Сөйде қалың. Сіздер мен жаққа жүрім. Мына жерде тұрамыз. Жаң, бір маң қарап тұрым, бір маң қарап тұрым. Сіз неш жылды, 9 жыл дедіңіз ба? 13 жыл. 13 жыл, 41 жыл, 6 жыл. Мына жақта 6 жыл, 5 жыл енді. Құдай қаласа 6 жыл болады. Енді көреміз. 13 жылдан кейін бір-біріндесін танып алу деген затлар, я? Енді кеу, мына ер адамлар артқа қараймыз енді. Артымызға қараймыз, маған қараймыз, мияқтан маған қарап тұрым. Қазір мына афама, мияқтан мінекі құрдасларға айттыраман, шай тайым болды дейді. Сол кезде, ох, меніңдінің даусы қой десеңіз, қараң. Егер сілердікі емес болса, қарамаң. Яқшы ма? Басқа біреу айтып, қарап қалып, кенен тасасып отбасын үйде. Мен жауап бермеймін мен ал. Енді білетін шығарсыз 41 жылда даусын танитын шығарсыз, я? Ә? Танисыз ба? Танисыз ғой, я? Сіздер ғой танисыз ғой? 5-6 жыл. Ай, мұра өзіне сенім жоқ ғой. Танисыз ғой. Болды, кеттік. Ал артқа қарамай тұрамыз. Қазір мен бірме-бір микрофонды беремін. Шай тайым болды дейді. Болды. Кімдікі болса, сол қараймыз. Кеттік. Шай тайым болды деп айтамыз. Шай тайым болды. Яқ дейді, бізікі мес дейді. Шай тайым болды деп айтың, апа. Шай тайым болды. Яқ, таниды, таниды, таниды. Шай тайым болды дейміз. Шай тайым болды. Яқ, біледі, біледі. Біліп тұрыпты, уже біреуі кетті. Біреуі кетті уже. Бүгін шай ішпейді үйінде. Шай тайым болды дейм. Шай тайым болды. Оу, мұналар. Қане, шай тайым болды дейм. Шайыңыз тайым болды. Ох, әне, кеттік, музыка, бір-бірімізге ойнап барамыз қане, жібір, 13 жыл. Опа! Ох, әне, болды, тұрым, тұрым, әне, мұны мұлар тапты, біреуі өзі кетті, біреуі бүгін шай ішпейді үйінде. Кеттік, шай тайым болды дейміз. Шай тайым болды. Яқ, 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 ағам кіттай қойланды ау. Шай тайым болды деп айтың. Қары шай тайым болды. Яқшы, кеттік. Музыка, ойнап барамыз бір-бірімізге. Рахмет. Мына апам енді ағамды ойлады да. Енді аз басқа біреу деп қалмасын деп. Өзі жаңа ана екеуі бір-бірін танымай қалды. Ана екеуі келіншегін танымай қалды ана екеуі. Қазір енді көреміз ал. Кеттік қане, шай тайым болды деп айтамыз. Шай тайым болды деп айтың. Шай тайым болды. Яқ, а-а. Шай тайым болды. Яқ, мұналар біледі. Шай тайым болды деп айтыңыз. Шай тайым болды. О! Әй! Әй! Жүлі ма? Орман құрым! Орман құрым! Орман құрым! Ол емес қо! Танымайдың несі 5 жылдан. Онша шайға шақырмай ма үйде сені? Шайға шақырмай ма үйде? Шақырады ол. Не деп айтады? Шай тайым болды. Сөйтіп айтады ма? Шайға кесе деп бақырама. Қара ау жақсылап. Ол емес. Жүлі ма? Сен болды далада қонасаң бүгін ал. Кеттік ал. Шай тайым болды деп айтамыз. Шай тайым болды. Айттым, ах, әне Нұр Сұлтан кетті қане, музыка. Опа! Болды, болды, сүйеді, тұрың, тұрың. Ал, жәнім, ана 5 жылда танды. Ну, не?
мына үйдө болмайм мен монча. Звонок этпейсиң мен. Вот шайтайым болду дейм айтыш кана. Шайтайым болду. Аны, болду. Музыка жибер. Аны. Жаларым. Рахмат. Саган шайтайым болду деп астан айтып кеткен саган. Шайтайым болду. Деп айтса қарай деген да бұл. Рахмет. Енді міне бұл өзі бір-бірін танып алу, таныстыру дейді ғой бір-бірін. Енді танып алу. Енді өзіміздің жұбылықларымызбен ортада бір-бір ойына ойнаймыз. Тек 15 секунд, 10 секундтай. Яқшы ма? Көбінесе мен тойларда көремін. Яқшы, айтпай қояйын. Қазір айтсам қызық қалмай қалады. Келің ортаға. Екеуміз келеміз. Қандай қосыққа өзіңіздің жұбылығыңызбен ойнайсыз? Қайсы қосық? Хорезмше, түркменше, қарақалпақша, қазақша, зарубежный, қайсысы? Қарақалпақша ма? Кеттік. Қарақалпақша қосық. Өзіңіздің жұбылығыңызбен. Бір 15 секундтай, 10 секундтай қана. Опа! Оны шу! Опа! Болды. Түсінікті. Болды. Кел. 6 жыл. 6 жыл келеміз сәне. 6 жылдық қандай? Қазақша, түркменше, қарақалпақша? Хорезмше. Ал, хорезмше қосықтан жібереміз қане. Жібер. 6 жылдық мұхаббат. Хорезмшілер жіберме. Мынақта ойнап атыр. Басқа жаққа қарап жүрген емес пе? Кел, 5 жылық. 5 жыл енді. Ой, жаңа деп. Ал, қандай қос? Нұрсұлтан, мынақтан қаласың ба? Ой, қорқақ. Қалегені ма? Қазақша. Кеттік қане. Қазақша Нұрсұлтанның құрметіне. Қане, қазақшадан болады қане екен, марқабат. Жібер, ал көрейік, 5 жылық мұхаббат. Стоп, хайван. Көрдің ба? Мынаны қосып еп, жүзіне күлімшірай деп, ойыны өзгеріп басылады мынаны. Түу, өзінің кеншегімен ойнамайды да. 5 жыл болды ғой жаңа деп, шық. Ане, көрдің ба? Жаңа сөйті көре қойын деп мынаны. Келің, ал, ане, 41 жылдық мұхаббат. Келің ортамызға. Ане, 41 жылдық мұхаббат. Ағаларымыз мінекі, апамызы құрметіне. Васми десетке қосыстан қояқ бұрынғы диска дейшіне. Қане, васми десетке қосыстан болы ма? Бұрынғы, бұрынғы диска дегенде жарған қосыладан. Жібер шыққан екен. Ағамыздың құрметіне, марқамат, ортамызда екеуміз ойнаймыз қане. Өйді! Опа! Ағам ойнаймыз қане. Ага, давай ойнаймыз! Ұялма ойна! Да,
рахмет, рахмет, рахмет. Мен мына ағам, ағам сәл ұялып тұрды енді, енді ой, ой, 41 жылда ұмытып қалған ғой енді. Ақылықларды бағып жүріп үйде ұмытып қалған. Апам деген мен өз ойнап жүрем, еле шаққан, ләйімсі көз тимесін сонда. Шаққан болып жүре берем мынекі. Міне 13 жылдық мұхаббатты көрдіңіз ғой. 13 жылдан кейін бір-біріне қарамайды да уже. Қызық емес өзің кеншегі. Аз қасына құрдасын қоссаң, мына ағам Нұрсұлтан қоссаң өзгеріп кетеді. Қосылып ойнайды соған. Мына бұл 6 жыл мынау, мынау басқа жаққа қарап жүр, мынау елім. Мынау енді тең болды мынау. Жаңа деп 5 жыл болды. Басқа біреуді қоссаң қосылып ойнап жүргенде соған жүгіріп кетеді. Ту, әне, ләйім, ортаңызға не үшін шығарып отырмын? Ләйім, сол бір-біріңізге деген мұхаббатыңыз сөнбесін, өміріңіздің ақырына шейін бір-біріңізді сүйіп, бір-біріңізді жақсы көріп, бір-біріңізді мінекей қолдап, қуаттап, осындай өміріңіздің ақырына дейін бірге осындай қол ұстасып жүре беріңіз дейміз. Рахмет, бір шапалақ ұрып қояйық мінекей. Рахмет, енді сіздерге сауғаларымызды әкел берман. Әкел берман сауғаларымызды әкел. Әр бір жұпылыққа бір-бір сауғадан берейік. Бір-бір сауғадан береміз мінекей. Мінекей, атам, үйде шай іші бар, мұшты етіп. Мінекей, ма, Нұрсұлтан, ма. Мінекей, ой, не ол? Дұрын қорқақ ай, мына өзі. Маған емес деп, мінекей бер деп. Нұрсұлтан, Нұрсұлтан, мына жақсы сізге. Мінекей. Рахмет, жақсы, мархабат, шапалақ ұрып қоямыз, орнымызға отырамыз, рахмет, рахмет. Көрдің, тым қиын емес деп, өзім өмір жолдасымен ойнай жам. Қалғанын сен солға айландыра бер, Нұрсұлтан, жұмысыңды істей біл өзің. Рахмет, жа, алла ері қайда, алла ері мынақта сен, не дейді, кәсіпшілерің қайтып барады дей ме? Мархабат, ағайлар ортамызда, ойын сауқыларымызды дауам еттіреміз, мархабат, келген мемарларымыз ортамызда, ешім-ешім ойнаймыз ғана, мархабат. Рахмет, әзір тойханамыз Зарылбайдың бөлесі. Рахмет, сен құрметтенің мархабат. Рахмет, түгін сөйлерімен құтықлайын мархабат. Зарылбайдың бәрші бөлелердің құрметтенің мархабат. Рахмет, бөлесің шаңырақасына. Сұраулары бойынша мархабат, қосыларымыз Зарылбайдың бөлесі. Рахмет, сен қасына. Бәрші мемаларымыз, ойын сауқыларымыз қабыр әделіңіз. Қынамызда бәрші мемаларымызды ойын сауқыларымызға бәдет боламыз әсер. Аралбайдың бөлелерінің құрметтеріне рахмет сияқтарынан сұралар бойынша қосыларымыз әсер мақыма. Сойлар өрек қосын. Come on.
Жан Ахмад яшын сазалысын тойғырамыз мималары Барыше бөлелерінің құрметлеріне бақыма Жанарыңнан айналдым, әрі өзіңді ұйлағымның
Қолдақтайдың алашын, аямайдың бағасын, И болайық екеуміз бағындырған даражын. Атанамыз жол қылсын, екі ауылдың арасын, Келін болар деп жүрсем, мақтан етер анашын, Аягөз қайда барасын. Аягөзім қадырлым, ақ жүзіңді сағындым, Бұл жалғанда мен сенің айнымайдың бағынмын, Жанарыңнан айналдым, әрі өзіңді лағынмын. Жезелері бүгінгі тойлар мен құттықлайын марқұман жезесі Серік жезесінің жаңғыры қатарынан әзе тойқынамызды Және де яқшы салсарымызды дауым өтеміз тойқынамызды бірше Жезелердің қатарынан қосыларымыз жаңлайды әзеді Тойқынамызды бүгінгі тойлар мен жезелер құттықлайды жезесі Серік жезесінің жаңғыры қатарынан Осы бір тойдың сен үшін құташа мұдны болдым, мұдны болды Жоқ теме көріктім сүйіктім десем Қасыма келші жанымау десем сүйіктім десем Жылтыр көйле Жарасып үстіңі құташа мұшны жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Жолтыр күйле Жарасып үстіңе құташа мұшны жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Жезелердің қасынан Серік жезесі жаңары қасынан Сөйле сөйлер қаласы Жезесі Серік ағамызды құрметіне Жезелер яқшамыз қалқыма Серік жезесі бүгін тойларымен құттықтайды Сөйле алейкум Құташа оңаша сөзім қасаған Сүйемін өзіңді құлақ салмаған Сен шымаған Жолтыр күйле Жарасып үстіңе құташа мұшты жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Жолтыр күйле Жарасып үстіңе құташа мұшты жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Және ақыма қосыларымызды алыяды дайсы Мобильскер мағамыздың жаңыры қатарынан болады мақымат Мамбез керім аға яшамыз, сөйле сөйле қаласын Оңын яшамыз Мен сүйген аруым қызыл раушан Күлім әсем раушан Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Олай аны көрші, дайлағы қасыра мақыма Мамбез керім ағамыздың жаңыры қасыра Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қабарбай болам көз жазып жүзім талсам Нәп-нәзіп бұралғын Өзіңсің күл арман Баста тұрмас аяулы жастығым ай Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым Сенсің, сенші жаным Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытқа сені бағарым қызым болсаң Өзіңе арайым Бағым деп қараймын Жаулаған қызыл раушан Қарлардай болған көз жазып жүзім талсам Нәп-нәзіп бұралғын Өзіңсің күл арман Олай ады дайсы Мен Мәмбет керім ағамыздың жаңыры қазғана яшамыз Мәмбет керім ағамыз бүлгіз ойлар өтті құлайды
Gelin ağamız yaşamız. ¡Suscríbete al canal!
Soyduramızda barışı komuslardan atadan dostlarımız şanlayın Mahmut. Soyduramızda barışı komuslardan atadan eser. Komuslar yaşamız. Sazlarımız, toykınamız, mimarlar, berçi berçi komuslarının hürmetlerine toykınamızı şene de şu kostlarımızdan almış temiz vakfalar. Berçi komuslarının adına. Bir aru kızımın oylarına saldı. Eş yürekkenin bas kaşa kuzgaldı. Sınavların kop kıynadı jandar.
сұқ жазайын Сұлуым ау қинама ағанды Сынауларың көп қинады жанды Қинағаның ақылыңды алды Сенің ұшын бір қосық жазайын Сұлуым ау қинама ағанды Жәді арқыға сасырымызды Бақтиярдың бажасы Парақас Айткүлдің атынан қосыларымыз Парақас Айткүлдің жаңырақ асынан Бақтиярдың бажасы Парақас Айткүл бүгін төйлермен ұқылайды Сұраулар бүйін жауапыға дүйашты қалайсы қосыларына Қайча мәні әмбәрі Қайсы мәке әсәрбәрі Мені ұзайы ақытмысан әй, қайсы кәлі көрі Сана бәнді бұлып тұр, бүзіна оламынды бәрі Өзің салдың қалыпыма, кетмә көзімден әрі Кімні сүйбір ярысан, сүлі мұна әйбәрі Маңа бір баба, маңа бір баба Маңа бір бак, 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 маңа бір баба Рахмет, рахмет. Аз ғана демалып алайық, ортамызды ашып аламыз. Ортамызға, рахмет, ортамызды ашып аламыз. Бүгінгі мереке Дәулетияр ініміздің сүннет тойына арналған мазалтаған тортты кесеміз мереке ағайлерімізге келген ағайын туысқаларға бөліп-бөліп береміз. Қане, кім? Аллаяр қайда? Аллаяр, келейік ортаға. Аллаяр, хамдет сарымдасыз, келейік ортаға. Келейік. О, құрдасы қайда? Құрдас? Сәрбінәз? Керуан келейік ортаға. Дәулетер қайда? Дәулетер. Келің, алып келің, Берман. Берман алып келеміз. Келің, қарай. Бірге әзір қол сұласы балайыр, тортты кесеміз. Неке? Нешінші перзен? Біріншісі, е? Екіншісі бар ма? Бар ма? Үшіншісі планды бар, е? Негізі. Жүр, келеміз. Қызметтегі жігітлер, торт кесетіміз әне алып келейік. Торт кесуге тайырланып, қане қашып тұрамыз. Қане кішкентайлар, әмі сізілерге. Мұра алдындағы тұрғаларын бәрі сізілерге қызметтегі жігітлер тортты кесуге алып келейік. Қайықта торт кесетін? Ха, кеатырыма. Келін, бірге екеуміз қол сұласып кесеміз, кішкенте әнімізге жегізіп қоямыз. Ана жанымыз қайда? Ана жанымыз. Үсі жерде ме? Я, құдағы-дағайлар бетті ме? Ау, құрдасы кетіп қама, бұрынды шағыр тек бол. Төлібай ағамыз, Төлібар ана жанымыз, үші жерге келеміз. Келеміз. Қазымына ақылықтың қолынан мазалтаған торттан жейміз.
Төре байгамыз, келейік ортаға. Дай атасы, дай апасы, келейік. Келің, анажан. Ақылықтың қолынан бір торт шүйік, мазалы тағам торттан жейміз. Ертең шаулық құйылықлардың тойларында ұсындай өзлерінің қолынан торт жейміз. Анажан, келің, мұна жерге келіп тұрамыз. Келің, анажанлар. Бұл ұсы жерде тұрамыз. Келің, ұсы жерде тұрайық. Сіздер екі өңіз тортты кесіп жіберің, келің. Дәлетер, келің. Папа мен, мама мен қосылып, әзі торт кесіп жіберің. Қашып тұрың сіздер, шәпкілер, қашып тұрың. Келің, екі өңіз. Торт кесеміз, торт кесе, алғыр, сіз екі өңіз ол. Екі өңіз торт кесеміз, қасында тұр. Бір кусок кесің сөйерден. Әне, бол, бол да бәрін турай бермен, бұл қызметтегі жігітлер өздері турай. Кел, бірман кел, дәулетер, дәулетер, бірман кел, шарды, бөліп тұр, шарды, шарды, сап тұр сен, сап тұр, сап тұр, аз дәулетерға бересен. Қане, кел, сарнын сап тұр, күшкен әйіп, кесіп берін, ады күшкен әйіп, турап берін, мұнау әжелеріне жегізі қойсын тортты. Сұла, бір күні сұла, бір күні сұла, жүр. Бел күні ұсыла, әстен түс, әжеңе бел қой, әне жиесін, әне, әне, ох, әне, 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 бетінен бір сүйіп қой, деп, әне, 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 мәне, бел, әне, әне, әжеңе бір арзық қой, нома, атаға, ох, әне, әне, әй, шағым дейді, әне, мұна жаққа жегіз, әне, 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 әй, жағым дейді, Папа мен мамаңа жегіз енді, папаң мамаң жесін, хау? Папаң мамаңда жесін. Ох, әне, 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 ох, әне. Мамаңа да бер, мамаңда жесін. Мен де қап қоймайын. Әне, өй жаным дейді, рахмет. Екі өңіз енді балаңызға бер, қойын. Балаңызға бер, үләйім, ұсы, ұсы ақылықлардың ұсындай. Жақсы күлерінде тойларында қызметті болып, мұнау бар ғой мұне, бірінші атаман. Жаным дейді, сен де жи, жи. Әне, ох, әне, шапала құрық қойыр. Рахмет, анажалар, рахмет, сау болың болды. Той қанамыздың тойыры сілердікі, рахмет. Келген мемеларымызға өзі мінекі мұнажерді қызметтегі жігітлер. Мазал тағам торттан, бәріңізге бері, ох, сауға сәлемлер. Әне, әне, әне. Рахмет. Рахмет. Мұнау кімнің артынан мұна самакат? Дайларын берді ме, сауғаларын басқа сауғаларын берді ме? Болды. Рахмет. Рахмет. Ала берің тортлардан, рахмет. Ал енді ағайынды туысқалар ортада, және де ойын зауқыларымызды дауым еттіріңіз, мархамат. Келген мемеларымыз ортамызда, еші-еші ойнаймыз, ары, мархамат. Мені іздедің, мені іздедің,
Arkadaşlar da oyun zavuklarınızı devam ettiriyoruz. Toyumuza gelindeki Devlet Bey hem de Rayan Adnan zarı beşi postamıza buladım arkadaşlar. Devlet Bey, Rayan Adnan arkadaşlar. Sazlarımın JGTR kolektivinin adına. Toyğınamız mimalar mahmut JGTR kolektivinin adına soruları bölüşe. Takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibi olamadım ya. Sular mı erkek, niye seni şımarık yazlar mı vurdum? Seni gidip kıran yılları derinden çıkaran kaderin püskül bela yakalarsan. Seni gidip Toyxunamız mimalar mahmut JGTR kolektivinin hürmetlerine kutlarım sarılar bönüşü yaşlarımızdan olsam yakalarsam. Yaşamız. Jenerede makuna sazlarımız dalayadın jiyelere tumari istemekli. Minoş'ın hürmetlerine soruları boyunca kostlarımız şanlaydı. Alayadın şiirlere tumar izlem etken Minoş'ın atlarından kostlarımız. Soruları boyunca izler. Z-
Зоролар бойынша сіздер қосыларыңыз бақыма. Зоролар бойынша сіздер қосыларыңыз бақыма. Сұраулары бойынша сіздер қосыларыңыз бақыма. Бәрші желер, алаядың желері, Тумарис, Даметкин, Мигоштың құрметені бақыма. Сұраулары бойынша сіздер қосыларыңыз бақыма. Жән ақымат сасарымызды Дәулетиядың атасы Толиктен атлағына мақымат сұрулар бойынша қосыларымыз. Дәулетиядың атасы Толиктен атына сұрулар бойынша сен қосыларымыз мақымат. İnsan bulup tünümüz ki kırgeni Meneli seneli Yoşlu sünnet toy Devlet yadın atası Tolik atası atadan kuzlarım sesi Toylar var yapmasın atası Tolik'tin adına Sünnet Yer bala yer jetip şanarak bağar Ata yeni asrap dünya mal tabar Yer bala yer jetip şanarak bağar Ata yeni asrap dünya mal tabar Yelge hizmet yetip tuğa nur javar Tatarık neşeli baslı sünnet toy Yelge hizmet yetip tuğa nur javar Tatarık neşeli baslı sünnet toy Kıybası sünnet toy Қартайғанда атайыны қолласы Сол себет мүмәлік ұлы сүннет той Қартайғанда атайыны қолласы Сол себет мүмәлік ұлы сүннет той Қойбасы сүннет той جا
Şeyde bakın sazlarımız soykınımızda Alayı etkilesin Tolkın atsın Erdadan kuslarımız Şanlayın mahvat Alayı etkilesin Tolkın atsın Hürmetlerini Soruları bugün Şaşa sarbap kuslarımızda Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another life for me. And when I ask about it, when I ask you're hiding from me, confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. And you play me like nobody. You were everything you want me. You shot me so damn. You bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You bum bum. I see the satisfaction in your eyes. You bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why oh why oh why? You shot me so damn. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. Another phrase, no sympathy for me. You turn me into your enemy. I see, I wanna talk about it. Cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see, our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn. You shot me, then you got me. And I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why oh why oh why? You shot me so damn. You shot me, then you got me. And I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. I'm so tired of, I know what you're hiding from me. Baby, tomorrow I'll see what you want me to see. Be high, baby, be high. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why oh why oh why? You shot me so damn. You shot me, then you got me, and I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm feeling right. Why oh why oh why? Oh,
rock with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it, line with it, rock with it, lean with it, rock with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it, line with it, rock with it, lean with it, rock with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it, line with it, rock with it, lean with it, rock with it, snap with it. All my ladies, pop your backs with it, line with it, rock with it, lean with it, rock with it, snap with it. All my fellas, turn your hands with it. Жәнеді мақыған сазарымызды тойқырамыз, меймалар алайырды күй боласы, дәулеттің атадан қосыларымыз жаңлайды мақыған. Күй боласы, дәулеттің құрметлері мақыған қосыларымыз. Алайырды күй боласы, дәулеттің атадан мақыған. Дерзкий ты смог. Достарымызды тойқынамызда Алаядың жезделері Аман Арал бүгінгі сөйлермен құттықтайды. Жезделерінің атынан Аман Арал жезделерінің атынан сұраулар бойынша жасар бар достарымыздан. Аман Арал жезделерінің атынан. Жезделері Аман Арал жезделерінің атынан достарымыз бақуан.
Тойдырамызда оятсын жинселері. Аман арал жинселері бүгін тойларымы яқтылықлайды. Жинселері аман арал тұнасынан. Жырасы Аманат жырасы Атаны бақма Жасар бақ қосыларымыздан Алаятын жыралары Аманат сыңасынан Бәрші жыраларының асынан бақма Аманат күнгі тойлары мен ұқтықлайды әсер Солай солар қыласын Аманат жырасы Атарынан Алуясын бәрші жоралардың қасынан Аманатсың атланан қосыларымыз әзер Жасар бап қосыларымызды Алуясын бәрші жоралардың құрметіне Аманат жорасын атланан бақыман Жасар бап қосыларымыздан Солях солар голос. Аманат чура сенаторна госсарос. Like a boom boom.
jazz bat like a boom boom. Зойхынамыз меймалары алаятын жораларының асынан Иманат жорасын құрметтеріне бақымат қосығарымыз Иманат құлықлайды Алаят өрші жоралары ешағыз бақымат Сөйля сөйлер қылыз Иманат жорасын құрметтеріне Soyqınamızda toy sallayar yaşamız var Fuat Allayar dibini soylar benim ben şey Şuralar ıhlıkla eda Toy sallayar yaşamız var Fuat Manat şurası yaşamız Soru olarak önce bak Fuat Және де арқынан сазларымыз, сойқынамыз, меймалары Бақтияр Аллаярдың атларынан құсыларымыз сауым етеді бақымар Бақтияр Аллаярдың атларынан көңілді қазақша әндеріміз бақымар Сұраулары бойынша Бақтияр Аллаяр яшамыз көңілді қазақша әндеріміз бақымар Көрсенде талайды ажарың арайлы әмірім жүрмеген Жүрегім қалайды Кейдесін қаттысын Кейдетім тәттісін Мен сүйген аруға Сен маған барқысын Ай, жүрегім айықсын Сезімді бағала Сен маған лайықсын Басқаға қарама Аққудан алмайсын Көңілім долама Дүлдерсем алмайсын Осылай болама Сұралар бөлші бақ Сияр Аллай ар яқшамыз Ағалайықсын, басқаға қарама Аққудан алмайсын, көңілім долама Бүлберсім алмайсын, осылай болама Жүрегім айықсын, сезімді бағала Сен маған лайықсын, басқаға қарама Аққудан алмайсын, көңілім долама Бүлберсім алмайсын, осылай болама Жүрегім айықсын, сезімді бағала Сен маған лайықсын, басқаға қарама Алмайсан көңілім болама Күлберсем алмайсан осылай болама Күлберсем алмайсан осылай болама Өзінамыз алаясын жырасы Мана түнгі сөйлермен тұқлайды Алаясын жырасы Мана жырасы атаны бақынан Алаяды Ташкетте бәрші алына Курсиклерін атынан Султан бүгі сөйлермен тұқлайды Ташкетте алда курсиклер алаяды Султанның атынан Сойқынамыз меймалары Аллаярдың Ташкенттен адына көрсіктері Султанның азына бақыған Султан бүгі сөйлермен құқылайды Сойқынамыз Алаясын бәрші жораларының құрметіне Аманат жорасын атаны бақыман жасар бақ қосқарымыздан Сөйлер сөйлер қаласын Аманат жорасын атаны бақыман
ты на улице дорасты, на кармане рубачка. Уйдешь от секрета. Тойханамызда алайды Ташкент тетбәрі жиянына күрі сетбенің атынан Султан бүгін сөйлермен құқлап ақыр Султан әне ұшамыз Сөйкінамыз мейманлары алаятын жоралардың атынан Үманат жорасы құрметтені бақыма тұстарымыз Үманат құқлайды Ташкенттен бәрі жиядына курсиклерінің атарына бақыма тұстарымыз Жоралары ешаңыз бақыма сөйлі атсөйлер алыз Үманат жорасы құрметтені Ойқырамызда той иес Аллайар Ешамыз Махмат Аллайар дүгінгі сөйлерменен бәрші жұраларық құқлайды Той иесі Аллайар Ешамыз Махмат Манат жұрасы Ешамыз Сұраулар бөнші Махмат Ташкенттен бәрі жиянына курсиклеріне атанан Султан бүгін сөйлермен құттықтайды. Және дағы асаздарымызды атына курсик жораларынан атанан Саламат бүгін сөйлермен құттықтайды. Және дағы асаздарымызды атына курсик Бақтияр Алла Яр Ешамыз, көңілдің сақшандырымыз бақыма Тойқынамызда той иесі Алла Ярдың құрметтеріне бақыма Көрдім де бірден қадалдым Көңілді қазақ шәндерімізден той иесі Алла Яр Ешамыз
rəsmi filə təqatına Sultan bugün söylər mən mutlaq adını Sultan Yoşaman Toxsanda jetpiz zəkinsin Sen özgələrdən bötensin Şekerge teni almaydman Sen tek menim menin denzen Tolgın tolgın şaşlar Elgin qara qaslar Qabağınlay Qıstıq qıstıq botday Qara qana joqday janarınlay Tolgın tolgın şaşlar Sazlarımız soyxanamız salda yatına da kursiyi salamat bugün söyler mi tutlaydı Salamat sen atanam akma Atla kursiyi gün şans Temperatura Будем на связи, аривидерчи на танцполе
температура поднимается. Зоролар мен жазылар, бірінші адам курсиклердің құрметтері мақылар. Да прыгала на танцполе. Температура поднимается. Нет, ты своим делом. Ты ведь такое дело, дело, дело. А ты такой, ха, ходила, дело. Да, а ты такой, ха, ходила, дело. Да, а ты такой, ха, ходила, дело. Суровары вообще сделаны у нас, дослара. Ходила, дело, да. Және де арқынан сазарымыз сауымет еді тойқынамыз Мималара Бек Болат Гүзалдың атана тойқынамызда Көңілға сақшайдырмызды Бек Болат Гүзалдың атана мақымат Бек Болат Гүзал бүгіз өйлеріме құқылайды Тойқынамыз Мималара Жоралардың асынан Ұманат жорасы құрметтені мақымат қосығарымыз Ұманат құқылайды Soyqınamaz mimalara, bir kula kuz saldı atara Сұралар бөлші мақыма Алтын жақыт тағайын қолдарыңа қаншамай Жүрегіңіз мендесе қарап тұрмай ендіше Билеңіздер шаршамай, билеңіздер шаршамай Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада Жұлқынып бір билейік, шаңшығарып ортада Бек Болат көз сол бүгін сөйлерімі құқылайды Жұлқынып бір билейік, шаңшығарып ортада Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада Жұлқынып бір билейік, шаңшығарып ортада Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай Жұлқынып бір билейік, шаңшығарып ортада Бек Болат Гүзал ешамыз Және дақына сазарымызды, тойқынамызды, жезесі Қазақбай қызларғаның жаңырық атанан қосыларымыз жаңылайды Қазақбай қызларғаның атына мақымат Той ес алы әлі ұшамыз мақымат Құрамызда жезесі қазақбай қыздар қанның шаңырыға сынан Әттең сүйген жүректен обалай, обалай, обалай Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша Тұр бойыңа сенің дейін жараса Кел қарындас, кел билейік оңаша Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша Сенің бейін жараса Кел қарындас, кел билейік оңаша
сыйлар едім саған айт теңеуіңді қайдан табамай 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 тауға қонған арадай сені жүрмін жағалай бақытыңды алсаң бағалай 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 сабыр етсең шамалай сыйлар едім саған айт теңеуіңді қайдан табамай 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 тамаша Бүгін менің көңіл күйім, тамаша. Ай-ай-ай, хай-я, сұрларынан кет аға жия. Азаматтың атынан ортаға
Қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе. Жүрегіңнің есігін қағып тұрмын аш-аш, бір ауыз сөз айтайын ашуыңды бас-бас. Төгілмесін ошақ боп көздеріңнен жас-жас, артық көрем мен сені өзге гүлден рас-рас. Қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш, бір ауыз сөз айтайын ашуыңды бас-бас. Төгілмесін мошақ боп көздеріңнен жас-жас, артық көрем мен сені өзге гүлден рас-рас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш. Және де марқыма той иесі Алла ярдың құрметлеріне марқыма дүйешіз асарымыздан той иесі Алла ярдың атарынан
қарағыз тоқтап ал сөзімді жаттап ал сүйемін өзімді жүрекке сақтап ал болды ай болды қалалық сымбаттым айналдым қымбаттым сүйемін өзімді жүрекке от жақтың жанына аппақ көйлек аппақ әдемі шапшат жүреді жүреді назданып көздер аппақ осында алпыс келеді келеді фигура шіркін іште бойжеткен әдемі күледі келеді күледі ай-ай-ай-ай аппақ көйлек аппақ әдемі шапшат жүреді жүреді назданып көздер аппақ осында алпыс келеді келеді фигура шіркін іште бойжеткен әдемі күледі келеді күледі Сен назданып келеркем қапша билеп нәзік айналдым гүл көркем жанным ай жанным ерекше күлгенің сенде қыз көрмедім неліктен айтшы сен сөзіме сенбедің жанным аппақ көйлек аппақ әдемі шапшат жүреді жүреді назданып көздер аппақ тоқсанда алпыс келеді келеді фигура шіркін іште бойжеткен әдемі күледі келеді күледі аппақ көйлек аппақ әдемі шапшақ жүреді жүреді назданып көздер аппақ тоқсанда алпыс келеді келеді фигура шіркін іште бойжеткен әдемі күледі келеді күледі Сау, мәңге дау, біз билеген әндер ау, әндер ау, керім. Вечердан қалмайтын, талмайтын, таңды таңға жалғайтын, кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасын сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайт оралма шақтар ай, жүріп тулап жатқан ай. Қайдасың сол баяғы бал сезімдер жүректе бар ғой әлі қайталан ба сәлі саламат болыңыздар әзіздер мархамат енді бүгінгі тойханамызда Расулдың туылған күндерімен Аллаяр Сарбыназ құттықтап жатыр мархамат құрметтеріне тойханамызда ұйқы саздарымыз жаңлайды мархамат Расулды бүгін туылған күндерімен Аллаяр Сарбыназ құттықтайды мархамат Аллаяр Сарбыназдың атынан Крутится все быстрей Стали звезды на год взрослей Лист сорвался с календаря Но не стоит грустить зря И не зря в день рождения Собираются все друзья И чем больше друзей вокруг Тем моложе сердце стук С днем рождения Расулдың туған күндерімен Аллаяр Сарбыназ құттықтайды. И миллион ночей и дней С днем рождения Любви до головокружения И чумового настроения И самых преданных друзей Ох, хороший праздник, день рождения! Телеграммы летят в одно Вы второй не всегда везло Не печалься и не жалей Будет много светлых дней Со свечами большой перо И шампанское под столом Столько будет земля кружить Столько будем, будем жить Днем рождения Любых желаний исполнения И миллион ночей и дней С днем рождения
только самых преданных. И здоровья вам всем богатырского, а любви столько, чтобы от нее всю жизнь голова кружилась. Саламат болыстар, зер мархамат енді тойқынамызда ең соңғы жұмақлаушы қосыларымыз бәрше той мималарының құрметлеріне мархамат. Алла яр, сарбына сұғатына мархамат. Саламат боласыр, сіздер мархамат енді досым менен тойқынамызған алған саздарымызды жұмақлай ма жақсы ниет ойларды көріскенше сау саламат болып қаламыз.